Jo. Pɔgɔ rãmba ne yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka jo. Pɔgɔ rãmba ne yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka jo. Good morning, bonjour, ne yibeo, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bola yãkda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda to gom kãngã tẽ sã n bãnge, yaa ne n bato bɩ ne sɩlga. Good morning, bonjour, ne yibeo, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso gwama bola yãkda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Osanda togom kãngã tẽ sã n bãnge, yaa ne n bato bɩ ne sɩlga. Good morning, bonjour, ne yibeo, ani sɔgɔma waligɛ. Sam gwama ne faso goama bʋgla yãkda. Komba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. M kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye. Ne yibeoogo wagd ka nif ne yõore. Ani sɔgma bobo ka nif ne yõore. Waligɛm dori ka nif ne yõore. Kõmba sẽn buud gom ne n baab n maoog ye Burkina bɛ. Samedi fãa zãn kɛpɩ n paals radio a kelgdbã fãa zãn kɛpɩ n paala television a gɛtba ne woto wakato tɩ rũnnã tõnd be tẽne daare me kiirã me yib 2022 la ka tẽne yaare rũnnã ya Alphonse Ouedraogo isa mer moosafo rũnnã ya taabo. Tɩ yãame tɩ yaa no-lokre ra sẽn pis tã tõr yeeli la n be fãa jil kɛpɩ sẽn da be ko-yũud pʋga la rẽnd dũnda Wẽnnaam kõb la koom. Ya woto. Dẽnd kiuugã tõra yel-sõmdã d paame lame. Ya rẽnd woto. D kotame tɩ kiuugã tõra yel-sõmdã ra yɩ bũmbu tɩ kala zaabrã bal bɩ a zoe menemame n basde tɩ rasem pistã wã wa pa tar yõode. Ya sɩda. Tɩ yãmb miime tɩ yãmb sã n sak rasem pistã n pa yũ n pa rɩ n wõr y mengã n wa ta zaabre rasem pistãabã daar zaabre n wa maan kɛg tɩ yãmb sẽn bĩngã fãa yil kɛpɩ sãame a pa zemse. Yẽ pa zems baaba. Wẽna sõngdo tɩ tõog kogl bũmb ninga d sẽn paama. Ami ami. Ami Alphonse Ouedraogo. Ya woto. Rũnnã yaa no-lokre moẽna n dɩ yɛne. Den moyena n gilgẽ. Wala tẽngã sẽn zoe mensa woto. Tẽngã yʋga zoe yɩ mensa bõe. Woto yaa d pʋʋl islaamã fãa ne taabo wẽnd kõt vẽ n kõt sẽn yed vẽ yã wẽnna kɩt sẽn sɩ tõog n sʋʋr d meng ra sẽn pis tãabã tõrã paam bũmb ning wa mermg sã n yeela d kella n kogl yẽna la d kella n mi taab tɩɩre moẽ wã nengẽ wã d na n gilgame. Ya woto. A moẽna woto. gilgame. Na n gilgame. Na n gilg n dɩɩbe. Kota Wẽnnaam tɩ sã n wa yetɩ kala vẽen no-loeerã kiuugu bɩ mikame tɩ Burkina Faso gãe bʋka tɩ fo sã n yik bɩ tõe n yi wogdg n maan wa kilo kobs tã n lebg n wa ne basem yam tɩ yel bũmb pa be n yel daabã yẽ yaa wotone. Amen. Pʋsẽ pa rat tɩ ta bote la yaa ninsaal yaa magda tõnd me maga wotone la d bõosd wẽnd la d kot Wẽnnaam t'a reegr kʋsgã. N tara pãnga. Me a neer wʋsgo. Rẽnd sẽn yet tɩ d be tẽne me kiiga rasmã yiib 2022 wã neb n na n yã tõnd tʋʋmdã pʋgã rũnnã sɛpã yiti. Yãmb miime tɩ zaam n daara dimanche yɩ raar n boond tɩ tẽn-tʋmdb tigr daare, a yɩ raar n boond tɩ férié, la a sɛga dimaas, a sɛg dimaas tɩ b ra pĩndda vʋʋsda dimaasã ya. Dẽn dũnna wã vʋʋsgã na n vʋʋs n kell le sɛga no-lokr yaa ges tonga taab tonga taaba. Ye dẽn kɩtame tɩ rũnnã sɛbka be sɛbka yiti, la yãmb miime tɩ yãmb paals radio la yãmb paals télévision no rʋsgo wakat kãngã maanda sẽn tõe sẽn na n yɩl n pʋɩ ne yãmb kibe. Dẽn dũnnã b na n leb n pʋɩ ne yãmb kibe la neb nins sẽn na n sõng b tõndã yaa Amed Yameego, Yameego Amed, bãmb be radio machine dãmbẽ. D na n mikame t'a Mariette Kokoaga yaa pɔg yẽseng ninga sẽn bɩ télévision wã machine dãmbẽ getẽ na yɩ tɩ bũmb fãa zãn kɛpɩ tõog n yɩ bɩ la vẽensã. A ned ning sẽn na n get tɩ tõnd koeesa t'a yãmb sõma sõma yʋr boondame t'a Adama Drabo, yaa sãmbg yẽseng la b yãk n ningi t'a yã pʋg yẽsenga Mariette Kokoaga, tɩ d yaool n mik tɩ caméra wã get rũndã yibeoogã yaa Moyiis Sibri Sano, Amadu Wedraogo bãmb la vẽenem naaba Oreli Som Tore bãmb yik wã ges ne sã manegr yelle. Yaa ned ning sẽn na n gesa tɩ koeesa tat yãmba ra tɩ tõnd sẽn sõsda sõsgd sẽn sõsda na n pɩɩga bãmb taoore n yaool n ta yãmba yʋr boondame t'a Arisɩd Wili, yaa sãyã sã yẽseng meng menga la b yãk n ning zĩ-kãngã rũndã yibeoogã tɩ b yãa tõndo tɩ tʋʋmdã paam n tõog n yɩ sõma. Dẽn sã ne tõnd me sã n be kaan wã da yãame tɩ sẽn da ningda doaagã n ningd yelem ne yelemdẽ wã a gɛfa tɩ ka na zoe pʋgdẽ wã. Yaa yẽ la woto. Yaa bãmb menga. Mohamed Lamin Kwan ra kõore. Yaa wotone, dẽnde yaa sheeka miir zũng-rãnd zoa. Yaa woto. Ala Gutambura sheeka la sẽn zĩ wã yaa bãmb n da maan doaaga woto. D miime ka lingde fo sẽn pẽne ne niisba tõnd mim bala a tɩ doa na yɩ tɩ f nengã wʋsg wʋsg kɔa al y manesdã wa. Wʋsg saam tɩ a sɩ pɔgɔ tɩ d équipe ninga rɩka championnat wã. Fo yen pʋʋsem sõab yaa. Real Madrid. Ne a taab bal tɩ rẽ. Ned na pʋʋs la dẽ taabo ne a zak rãmba tɩ b ree pʋʋsem yɩleng wotone Wẽnna kõd vẽen kõd sẽn yɩd vẽere yaa woto. Rẽnd sẽn pʋʋs b sãmba Mamadu Lamine Kɔanda la d pʋʋs sheekame zũng-rãana loog n pʋʋsa la gɩ tambura n paas ne poorẽ dãmba. D wilgdame tɩ wagdg ra zãana ba pʋlemda kõra Alphonse Wedraogo bãmb la sẽn da wilgd équipe sẽn paama championnat wã. A tɩ sũ-kiir ka tʋʋmdã pʋga. B sãn paame fo togsdame. Sãn paame baa sẽn yɩ neng ning fãa basdame tɩ loog la sak ba tɩ yaa bãmb n paam kɔa tʋʋmda. Woto le pãb n vʋʋm gõodem. Sãn pa ret fãa mi tʋʋmdã sẽn yɩ to-to la yaa rɩtg b baas tɩ yaa bãmb n dɩke yaa woto. Woto bala. Dẽnda Alphonse Wedraogo Salamata tab soaba me sɩ rĩnã wã paama tõnd ka la ka bala tɩ sõsga kẽngdẽ. Dẽn dũnna d yeela yãmb tɩ sɛb ka be d nugẽ rẽnd d na n tɩ kõoga ne bũmb-bilfu la d wa tɩ paam yel-bũn ne tagsgo savane rédaction wã sẽn kõtdo rũndã yibeoogã. Aw dẽn Alphonse Wedraogo yel-bũndã ne tags wã lebg n na n leba kiba kʋdẽ wã tɩ b tog n yãk n wa tẽeg taaba. N da zoe n kõ tɩ loogã. N da zoe n kõ tɩ looge n wa tẽeg taaba. Dẽne tɩ yeelame tɩ yaa kibɛb sẽn da kõt ka yel-bũnd ne tagsg sẽn da kõt ka tɩ ra looge pʋgẽ la d na n lebg n kẽng n teg n wa zugu tɩ yel-bũn-kãng yɩ janvier kiirã sẽn pistã 2014 yʋʋmdã la yãmb wʋm yel-bũn-kãngã. Yel-bũndã yetame tɩ fo bɩ sẽn tar yam n sõo fo zoa sẽn yaa yalẽ, fo bɩ sẽn tar yam a sõome fo zoa sẽn yaa yalem. Fo miime tɩ yalem pa tar saglga n na n kõ nede, yalem pa tar yam n na n yel ne tɩ f ra maan wã f maan wã tɩ na n yɩ sõma ne foo ye. Yalem pa tõe n wilg foorẽ la fo bɛ sã n tar yam. Fo miime tɩ rũndã rũndã m tõeme n pa wʋm taabe n pa zemsd taaba la Wẽnnaam wat n le tõe n maana a tõog tɩ yãmb le wa kõ taab sɩda tɩ zood wa kẽ wa. Yaa woto. La a sẽn tar yamã sã n wa mikame tɩ zood kẽeme. Ka ra yõod ne fo bala a pa na n ba fo tɩ bũmb le maan fo ye yãmb deng n yɩ beem ne taab zaamẽ wã. Yaa woto. T'a tar yama tɩ sã n wa tar rẽn t'a rẽn tɩ beemã yɩ yãmb sʋka bũmb ning n da ket tɩ yãmb pa zemsã taabã sã n yɩ sʋka tɩ yãmb sã n wʋmda taab sõmbo zoa-kãng tara yõod ne foo tɩ bala a tara yam n na n saglg foo la sã yaa zoa yalem ay sã n dat bɩ wids needa n bao zĩiga tɩ sã n pa re fo na wa rat n wẽnega yẽ bal koa bala a ka tar bũmb n na n sõng fo. Pa tara sẽn nafde. Tɩ yaa wotone yalma a sã wa mik tɩ fo sẽn dabd zĩig ninga menga fo na n tɩ lʋɩ long pʋga bũmb n na n tɩ paam foobe a pa tol n tar yam n na n yeel fo n kɛ tosra kẽng tɩ yella na n des lame a pa mi rẽnda ye. Yaa sɩda. Yalmã sẽn zĩ wã a na n zĩime tɩ yella wa rɩ yam wiiba fãa a pa tar yam n na n põsg fo me sẽn dabd zĩig ninga tõe wã tɩ yɩ yelle n dɩ yãmb yiibã fãa la yembrã sẽn tar yamã yĩnga. Yaa woto. A pa na n sak n base tɩ yɛl-kãng buudu wa ye dẽnd yaa yel-bũnda la woto la tõnd sã n kẽng tagsgẽ wã tagsgã yɩ octobre kiiga ra sẽn pisi 2014 yʋʋmdã la b kõ yãmba tagsg kãngã tags kãngã yetame tɩ ligdi a yaa sã n yoogo a tõe n siga yãmb nengẽ la a wa yi yãmb nengẽ n kẽng yãmb yaka nengẽ t'a pa yãag sẽn pʋʋs yãmb wẽna taas mengẽ dẽn ligdã fo miime tɩ sã n sã n wa sig fo Yaa sɩda. A sã n wa na n kuli yãmb me tõe n seglame n yãag sãana t'a kuli. Yaa sɩda. Pa rɩ bɩ y yãaga n tek sor n meng la y lebge la sã n na kota yãmb sor t'a na n kulem tɩ yãmb yaool n maan dẽnna. Yaa sɩda. La ligdã ã yẽ tõe n siga fo yaka wotone pa rɩ bɩ tɩ sig ned meng fo sẽn pa rate nengẽ t'a pa yel fo tɩ baa fɩ mengẽ la reta yik wʋka a teeda fo nengẽ tɩ yɩs yẽ ka pʋʋsd wẽna wat ne yẽ sã n be ne fo n be ne fo a rat n baf n teem ned a to bala ay fo wat na n bãnga bala yaa yɛla sẽn ka ne wã bala fo zĩig ka le tar fõe kɛɛd n wẽnesdẽ wã bala la fo wat n ne dẽn dat n wilgame tɩ ligdi a yaa wa zoangã a gõoda yaare a yeebda yaare tõnd segdame n pukd nin-sõmbo tɩ sã wã mikame tɩ ligdã wa n siga tõndo. Yaa sɩda. Pukd nin-sõmbã yaa bõe tall zog sõmbo tall manesem sõma sẽn na n ket tɩ ligdã ra loog ye yẽ n tõe tɩ yaa woto ne tʋʋma la ne goam fãa. Yaa woto. Ligdã ka segd n kɩt tɩ fo gom nebã gom-pãasa n yẽsd nebã bɛ gom wã fo sẽn date segdame n gũus f meng tɩ bala f ka mi bala sã n kãngã yaa sã n yoogẽ wã sig fo wa f ka mi a loogr daare la fo tʋʋm wã la f goamẽ wã sã n sãama fo a sã n wa yik n dɩka dukã n loog raar n ba fo lebga yelle. Yaa toogo. Fo zoe sãama zaam wã n dʋʋt nebã ra pa tar b na n maneg la tɩ bũmb ning yĩng da ket tɩ fo maan dẽ wã loog n bas fo n paase yõ lebga yelle dẽn yaa wotone la ala ge wilgda zĩ-kãngã tõnd sẽn na n maan bũmb ning tõnd wat n tar ligdã ligdã sã n loog n bas tõnd bɩ tõnd bãnge tɩ bõn-kãngã na n wa soka tõnd masã. Yaa woto. Ligdã sã n sigdo tõnd sõmba ne tʋʋma ned goama la d manesem fãa n na yɩ t'a ra looge baa sã na n loome bɩ ra mike tɩ tõnd ne nebã soka lebga yelle dẽnd yaa rẽ tɩ ala gee tɩ ligdi a yaa sãan sẽn yaa sãan yoogo sãn kãngã tõe n siga yãmb nengẽ la a sã wa na n yi yãmb n tɩ sig y yakã pa pʋʋsd yãmb wẽna wat ne pa pʋʋsd wẽna taase la a kẽng yãmb yakã nengẽ a le tõe n tɩ siga ned meng yãmb pa nong nengẽ n le sika duka beene dẽn yaa yel-bũnda ne tagsg la wotone d leb n tẽege tɩ yaa yel-bũnd sẽn da looge. Yaa woto. Yaa yel-bũnd sẽn da loog pʋg la redagsẽ wã lebg n kẽ n yãke n na n kõ yãmba rũndã yibeoogã wotone rẽnd da togsa yãmb t'a monsieur Bari Yakuba Jacob na wa paamd lame b sɩd waame. Vilengama. Yaa taab pʋʋsgo. Yaa taab. Pʋʋsda taab taabo pʋʋsd Burkina Faso lislaambã fãa gill taabo b pagba b rapa b sheek rãmba n tog n ta b karsam dãmba d pʋʋsda b fãa gilli neb nidg pãnga tɩ b yĩme tɩ yaa rasem pistã la b sẽn maana ko-yũud pʋgẽ na zãag b menga ne wĩntoog pʋgẽ dɩɩbo zãag b menga. A ne tags yooko, gom yooko, maan yooko, na n paam n pẽneg b sũyã ne Wẽnde, n kos Wẽnnaam t'a yɩlg Burkina Faso, a yɩlg b zagsã la a manes b tʋʋma. Rẽnd tõnd lagma lislaambã fãa gilli n pʋʋsd Wẽnd bark ne a sẽn kõt fãa gill tõog tɩ tõog n lagem tʋʋm na n tɩ baasã, la d kell n kotẽ tɩ nimbãan zoe la yolsgo a yi Wẽnnaam nengẽ n bʋi Burkina Faso la bʋɩd fãa gilli. Sheega. Yaa bõe sheekendo? Sheega goma. Alaji Tambura sheeka yikam tɩ sheeka to zĩgi. Ay, mam ba sheek ye, yaa a mer moog la sheeko. Yã wã tɩ zĩig ninga a sõma koe. Ye ba fʋɩ yaa neemã bala. Ne yãmb na ye mer mos ba yirã n ta sig ne sɩlg. A mer moos pa tar ba yir ka ye, yãmb tar mak pa yãmb yel-kãngã wala na nams yãmb. Mer moos sãn deem ne maka fãa, fo sẽn yã maka sĩng kẽnda tɛka, fo na wʋm t'a tees be sẽ. Mer mos ka le tar pãn tõog n kubsẽ wa. Pa tar pãng n kuus. Pãn tõoga kabe. Wa bɩ bas tɩ b kẽng ne a pãng n ta tɩ yɩ yɛmda wa yaa be la a zĩiga. Wa ka so rũndã yaa no-lokl la. Yaa woto. Ra zoe n goma wotone, d mim tɩ wakat la wakat fãa tara neb sẽn neb n wilg tõnd me sẽn segd n tall d menga to-to ninga. Yaa woto. Na yɩ tɩ ra sẽn pistã wã no-loeera ra tɩ baas zaalme, dẽn no rʋsgd lebgd n wat n tẽegda yel bãmb ne sõngdame. Neb sẽn yaa dĩinã zãnda lugs. Yaa woto. Neba. Yaa woto. Neb n togsdẽ ale tɩ yaoogd la sõngde. Yaa woto. Ya sẽn ba rɩ-sokãngã wã, Sheek Amir zũng-rãana. Yaa woto. La lebg n paame bala d sã n gera sẽn pɩ yaoogã sẽn wa n kolg, b reng n sagld lame, b wilgd lame, no-loeerã wa sɩngd, b sagd lame, kõd la koeese no-lokrã sẽn le ta woto wã me, Sheek ka sẽn yaa nidg pãng soaba le kell n yãasame. Yaa sɩda. Na n le kõ tõnd koees n na n sõng tõndo tɩ d tẽebã la dĩinã kẽng taoore, n sõng tõnd tɩ tõnd tõog n kell yelgd meng n paase. Yaa woto. A tɩ ka wa yɩ neere tɩ taoorã yɩ neere. Bõosda Wẽnd. Ba tɩ woto. kẽer sãn ka tɩ b pʋt taoorã tao. A ye taoorã yaa tɩ la tɩ b kẽngẽ, donc pʋtẽ la ra yɛɛsdẽ. Pʋt lam da yɛɛsdẽ. Yẽ soaba yaa waziba. Tara bala n paas t'a wa. Ay, baa fɩ sã n wa ka be ka bala be arzẽna pa kẽng ni. Yaa woto. Ad bũmba yʋʋr pʋt b kasama wote. Arzẽna kẽnda be. Arzãna yaa põn wa la bũmb n be sʋk. A ye bas yẽ soaba yẽ yaa minita yen tʋʋmda. Minita ye. Ye wa. Yo la yɛla nebã fãa n seta wa. Aye, b ra yɛɛs ye. Rẽnde d na n tɩ paama soeeka la soeeka yaa Daoda Yameego, Amɛr Joɛl Kɔmpawre la yɛrga yisa Mermo sãafo. Yaa yẽ ne a zoa wa. Noor n kẽnge. Bala b yeelame tɩ a yeelame tɩ Sheek Amid zũng-rãnd yaa yẽ zoa la sẽn yaa yẽ n yeela tõnd pa na n kɩɩsa ye, kɩɩsda gãeng t'a pʋʋs zugu. Yaa woto. Tõnd fãa mim tɩ tõnd sẽn zĩ ka wa, tõnd fãa yaa Sheeka zoa rãmba. Yaa woto. La yẽ sã n wa gãd yetɩ yaa yẽ a yel la Sheeka zoa, fo na n yeela yel-kãngã tɩ wãna? Sɩda. Nenda tɩ lagm n kelg Sheeka tɩ rẽ tar yõod ye masinda. Masin dãmbã pa rat n sak goamã sõmbo. Tɩ na tɩ d paam soeeka b na manesdame nanda tɩ bɩ gese kõn paam sheeka to tɩ d na n kelgd n gũud sheek kãng. Ned manegdã. Na n paama Fondation Sheek Sankara taoor dãmbã nanan wa. Sheek Sankara. Bala ne wala. An kẽng tɛm kõn teele yãta bãmba. Yaa wotone. Ha tɩ b me nidgd pãng wɩsgo. Yãmb pa. Yaa. Dĩinã na wotone. Kẽng taoore. Abdoulaye Kinde n tog n paam bãmba, rẽnd d na n kelga rẽ la d yaool wa paam Sheek Amir zũng-rãana. Wa n zɩba. Fondation Cheikh de Kuntele Nurulaye de Tema Bokin yaa sul sẽn sigli t'a raaba yaa na tõog n mao ne tʋʋm kaalgã la b tõog n dɩk tõog buud toay-toaya n sõng nin-buiidã tɩ b yi pɛtã pʋgẽ. Yaa rẽ tɩ fondation wã sigla a tʋʋm zãmsg zĩisi sẽn na yɩl n tõog n pʋɩ bãngr buud toay-toaya a ne kõm-bi-biisã la pagba. B zoe n paama masĩn rãmba tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog n yãag nin-buiidã ne nug tʋʋm buud toay-toaya. A Cheikh Abdul Karim Sankara sẽn yaa fondation wã taoor soaba gomda ne tõndo. Tõnd tara masĩndame sẽn na n yãagd d ma rãmbã la d yãagd yaopa tʋʋmã sẽn kae wã t'a tõe n maan b formation la a tõe n leb n wĩng b tʋʋm noore. Bala masĩn dãmbã welga sẽn ta zĩisã tã sẽn maan safãn dãmb be, sẽn maan zavɛd dãmb be, sẽn maan zẽng sẽn pa rẽnda sẽn yaa nug tʋʋm kõg toor-toore. A yaa fondation wã sẽn zoe n tole. N be no-kẽndr zugu, tõnd me sẽn dɩk yam bilfu n paas ãdem-biisã yamẽ tɩ b tõe n maan bũmbu t'a sõng vɩt n taasã la a leb n sõng tẽngã, tɩ jeunesse sãn paam bũmb n maandẽ, b yamã pa le yaa yiibe, tɩ tẽngã paam n kẽng taoore. La nana tɩ fondation wã nan pa yãk yam n na n dɩk bãngrã n taas kom-bi-biisã ne pagbã, b ra yãagda ne buiidã nin-yɛla taaba. A Cheikh Abdul Karim Sankara kɩt n kõta tõnd vẽenem. Fondation ra sɩng n bee tʋʋma n tar produit rãmb n yiise tɩ b boond tɩ savon Kun Fayakun la pommade Kun Fayakun, encens Kun Fayakun. D leb n le yiisa produit paalle wa sẽn degd taoorã tɩ yaa boisson Kun Fayakun, tɩ a yaa nafa ne ãdem-biig mengã yĩnga, la a leb n yãgd ãdem-biisã ne doose, tɩ d mim tɩ tõnd deeda nebã tẽne alkamisa ne arzũma n maan doose, tɩ bãmb me kõt maam doose, tɩ mam me ningd bãmb doose, tɩ wʋsg zu-leesã yidgde. D sẽn wa n be wãnde zug, d wĩnigame tɩ tõnd pa rat nebã nug bũmb ye, yaa d na yɩ sababo tɩ b paam laafɩ. Tõnd sẽn paam tɩ contribution ning maana la tõnd leb n dɩk n paam masin dãmbã n na n yãag n pa tar b tʋʋma. La fondation wã taoor soab wilgame tɩ b na n kẽ tẽn-tẽnsã pʋsẽ n tõog n yãag ne buiidã sẽn kẽed gʋʋlga la koobã wɛɛngẽ, la b tõog n dɩk na-kẽndre sẽn na yɩl tɩ nen-buiidã tõog n paam n koos bũmb ning b sẽn paamã tɩ ra yɩ toog ne b ye. B le wilgame tɩ b rɩka na-kẽndre tɩ yaa nen-buiidã na tõog n paam ko-yɩlgemdã n yũuda. La wã fãa yɩɩs sẽn tũ ne b sẽn sɛ kɩba kɩtbã n maan no-kaoorã, b kell n dɩk fondation wã yam yãkrã n pʋɩ nebã. Aw, Monsieur Berry. Ya woto. Sheikh Abdul Sankara sẽn be Fondation Sheikh Sankara. B sed sɛg kibe kɩtbã, b re n dɩka zãmsg n taas kom-biib n wilg b nug tʋʋm buud toor-toore. Ya sɩda. Ne yetɩ bãmb me tõog n tʋm, la b sãn tʋm bɩ b tõog n paam n dɛɛ yõodo. D mi tɩ yaa tʋʋmd sẽn yaa tẽngã. Nafdame bale neda yaa mam menga mabiiga rẽnda fo reng n bãng rẽnda nedame a lislaangã pʋgẽ a pa yogd ye, a tara karen-biis sõma sẽn wɩkd b yamã a tɩ b zakã meng tolg n yaa wa karen-bok-kãsenga nebã na fasem dĩinã. Dĩinã me pʋgẽ a leb n le yãka yam tɩ sõngr bilf be be sẽn tõe n sõng ãdem-biisã b laafɩ wã wɛɛngẽ ne sãnfãn dãmba a ne yɛl buud toor-toore wusd dãmba, tɩ fo me sã n deege sã n zemsa yel-yaal sẽn pʋgd bɩ laafɩ wã yɩ fasi sõngda wɩsgo. Dẽnd zĩ-kãngã wã a yaa ned sẽn sõm ne pẽnegre tɩ ãdem-biisã rata yãagre, b rata kãndgre, b rata wĩnigre. Sã n paam pẽneg kãngã nafdb lame. Dẽnd Sheikh Abdulkarim Sankara yaa sheikh, yaa jeune, yaa sɩda la yaa sheikh n yẽes wɩsgo neb tʋʋma. Barka. Dẽnde d na n kell n kẽnga taoore tɩ dag n pʋdame tɩ masin dãmbã maan bũmb bilf tɩ d lebgenda na n waam. Yaa sɩda. Tɩ Sheikh Amid Zungrana. Sheikh Amid Zungrana mime tɩ Burkina Faso lislaangã pʋgẽ Wẽnnaam maaname tɩ b yaa hikma bedr saba, b yaa ned tɩ b zɩlemdã sã n lebg bũmb n yiisi baa fo mengã ra kẽnga ne ania to f sũurã menga bilgdame n kẽng maan sõngã zĩige. Rẽnd b yaa karen-saam kãsengã, b yaa ned sẽn wingd nebã dĩinã nin-zoeer sẽn kaasã pʋgẽ na yɩl n tɩ tõog n yɩ nafa neba. Rẽnd b tʋʋm kãng pʋgẽ wã sã n wa nin-ta no-lokrã wotone sẽn segd tɩ b reng n maan bũmb ning meng tɩ b na n pa ta pʋʋs zaɩsẽ wã, sheeka karemdame n tẽegdẽ na yɩl n tɩ naf ãdem-biisã, tɩ ned baa yenda wa tɩ yet n pa mi yaa n pa mi wã yĩng n kɩt n maan woto. Rẽnd yaa nekre la sheeka sẽn paasd tõnda. Ya wotone rẽnd d na n tũu taab n kelgba. No-lokd daar yibeoogo lislaambã fãa sõma modgame tɩ b zɛlmã wã yaa maasa ne takbiire maan Wẽnnaam yʋʋr tẽegre, tɩ d na n sɩngr n yetɩ: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. La tɩ wingame tɩ sẽn sɩng ne zaam n zaabre sẽn wĩnig tɩ pʋʋsga lebga rũndã yibeoogã, tɩ wĩnigdẽ tɩ sik yii tʋʋmdã pʋgẽ mosã, hal zaam n zabr n na n tɩ tãag yibe kãnga n na n tɩ tãag nebã sẽn na n tʋg n pʋʋs n wa, tɩ tãag wĩnga kõm a sõmame t'a yɩ zikr mooneg wakate, soeesd Wẽnnaam yʋʋrã, zẽkr Wẽnnaam yʋʋrã, tɩ woto n be daarã pʋgẽ. N na n paas yiibu n dat tɩ d tẽeg taaba yaa tɩ d bãnge tɩ tigrã raar yibe woto. Wẽnnaam nabiyama sallallahu alaihi wasallam yeeme. T'a pa yit n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã sẽn yaa no-lokr daare. Rẽndame tɩ nabiyaam maanda wãna, a sokda a noore bɩ maana baooda bũmb n ning a noorẽ n yaool n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã. Yẽ yaa nabiyaamã sũnna, yẽ yõsga ne kibsrã rɩ-beoogo. Bala kibsã fõ yõkda f meng n kẽng n tɩ pʋʋse lebg n wa la no-lokr yaa tulli. La sẽn yɩɩd sõmblem, a sõm n yɩ ne tamaro. Tamaro wã me, a sõm n yɩ wɩtre. Wɩtre yaa bõe? Yaa fo sẽn na n wãb tamaro billa ye. Yãmb nasaar nebã sẽn boond tɩ bõe, impaire. Da tɩ yaa wɩtr wɩtre sẽn wa n tɩ lugi sõor sẽn lugi sãn pa na n wãb yembre bɩ wãb tãabo maanu sã wã mik tɩ f pa paamdme bɩ f bao rɩɩb buudã bala n dɩ yaool n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã. N na n paas be mosã tɩ d sõm n tẽ taab tɩ yaa yãgbo n yaa bõe, tigrã la rɩ-bee woto wã. Lislaam buudã fãa sõmame n modge n yãk zakatul fitr, yaa non-lokr zaka. Yẽ wingdame tɩ yeelame tɩ qutul balad. Qutul balade yaa tẽngã rãmb sẽn rɩt rɩɩb ning n tɩ yɩɩda. Ra tɩ yeelame tɩ tẽngã rãmb sã n dɩta kamaana yɩɩda, zak soab fãa na n modg n bao kamaana n yãk yẽ zak yẽ mengã ne a zakã nebã fãa gill sõore. Ned fãa zugu yaa saa walle, saa wala me arba hafanat. Ra tɩ yeelame tɩ yaa rao sẽn pidi, a pa bel wʋsgo la a pa nin-bilm, yaa tẽng n sogre n na n yõng woto n kiigi, n yõng woto n kiigi noorã naase. A koɛɛbã dũnna yaa sẽn na n yet tɩ 2 kilo et demi la bala sãn na magbã pʋgẽ yɩɩda rẽ bilfo. Tɩ bãngdbã wʋsg kell n yals rũndã rũnnã n yet tɩ b yãkta t'a kilo a tãabo ned fãa zugu, ned fãa zug kilo a tãabo, hal n tɩ tãag biis na rog yʋngẽ, b yãkda yẽ zakatul fitre. Fo tʋʋm kam sẽn be zakẽ wã, a yaa bi-pugla, a yaa bi-ribla, fo yãkda zakatul fitre, hal n tɩ tãage Seydna Ali kõ vẽenem wa pag meng sẽn na tar pʋga n na ka rog mengã tɩ n yãka zakatul fitre. La a sãn paasã n yɩɩd sẽn na n boog tɩ pa ta wã ba, fo sãn maan la Wẽnnaam kõs tõog tɩ tẽ bo no-bũmbu wala zẽ ligd n paas b rãmbã tɩ b reege n sek n meng tigrã raare n yi nebã bõosgo la bãmb me bãng tɩ yaa tigri. Zakatul fitr sõm n yãka hal depuis ra bɩ tẽ tõeme zaam n zaabre ra tõeme yibeoogã woto tao tɩ pa kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã tõe n yãka zakatul fitrã. La fo sãn bas n pʋʋse pʋʋsgã n lebg n yaool wã yãk zakatul fitrã, yẽ yaa doaas yi doosẽ wã ka yẽ ka y boond tɩ zakatul fitre. Bala sõm n yãkame n kõb rãmbã tɩ b reeg n sogle wa yãmb me sẽn basa y zakã rãmb tɩ b sogende tɩ sãn yi pʋʋsgã wa bɩ paam bũmb n dɩ wã. N na n paas be yaa tɩ d bãng tɩ tigrã ra roto yaa Wẽnnaam yʋʋr tẽegr n be be tɩ yaa tũudum tigri. N na n paas mosã yaa tɩ ned fãa sõmame n sok koom n yɩlgs mengã n yaa yolgemde. Wẽnnaam sã n kõs tõogo tɩ tara wisdu mas tara wala parfum bɩ sẽn ningi tɩ yũ-noog yɩ tɩ f mengã yĩngẽ tɩ yaa nabiyaamã sũnna. A le yaa woto bala sãn na n kẽng pʋʋs zɛɛgẽ wã sõm n dɩka sor n kẽnge lebgrã pa tũud sor ning fo sẽn dɩka ye. La sã ne nabiyaamã meng sũnna kẽna ne no la rũnnã pʋʋs zɛɛsã sẽn lagm n zãrã yel ka be tɩ f zom bũmb kɔa, yel ka be. La sãn n yɩɩd sõmblem la fo rɩk sora to n kẽnge lebgrã tũuda sora to lebg n kuili. N na n paas be mosã yaa d wʋsg ne doosã moonego la sãra rãmb moonego. Bala ka Allahu akbar pʋʋsg n zõond la roodẽ wã ka yẽ bal la tũudmã koe ad n bɩ tar nimbãan-zoɛɛ ne to tɩ yẽ meng ka welg ye, a yaa maan-kʋʋda, a yaa kiris neda. Fo sẽn tar f roagd masã tara f miteng bɩ f yak n tõe n yalg bũmb tɩ taa mas yãka f nug bũmb sõnga Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam na n yaoome. N na n paase Wẽnnaam sã n bo tɩ fãa n paama fuus yaa fu-sõngo. Bala yelme yalbisu ahsana thiyabihi, a sõm n bao fuus n yɩl sõmblem yẽ futa soka n yelge ka yet tɩ yaa tɩla tɩ yɩ fu-paale. Sãn paam fu-paale, alhamdulillah. Sãn ka paam fu-paale bɩ bao fuus n yɩl sõmblem ya fo fu kudg ninga bala n pɛka manega repase tɩ yaa sõma tɩ fo me ne n tɩ yaa Wẽnnaam la sẽn na n yelg fu-kãng n tɩ waooge yãmb pa yẽ. La sẽn na n paas vẽenem be mosã yaa d ma rãmbã la d kom-pugli wã la d pagba. Wẽnnaam sã wa bo tɩ yãmb zag soben-dãmbã yãmb sɩdba b ka paam bũmb sẽn na n kõ yãmba wa fu-paala, a mi wata ne yɛla tɩ wa tõnd taoor wakat fãa tiga pʋgẽ tɩ mi ya musagse da rɩk la t'a yaa zu-loɛɛgã wat ne fitna wa sãam tigre ye. Rõndã mim tɩ tẽngã pa nana ye, yaa kẽnkẽ la tõem tɩ zĩig ninga Wẽnnaam sõnga nina t'a paam n kõ paga la paam n kõ kamba. La rõndã ma rõndã no-lokrã yaa kẽnkẽ wã tɩ tɩ ka ne kibsa bɩ Wẽnnaam yolsg sɩdã tɩ Wẽnnaam wa ne yolsgã pʋgẽ wẽnd sakr poorẽ la da rɩk tɩ yaa zabre. N paasd be yaa tɩ d bãng tɩ tigrã ra rɩ yaa no-lokrã woto wã pagb ning sẽn tar b pekre ma pagb ning sẽn na roge tɩ b mengã na rẽgma wã d pa rat n pʋd ye. B mengã na n rẽgmame n na ka tõe n pʋʋsã tɩ alhaal sãn na be nebã. Nabiyaam yeelame tɩ b fãa sõm n kẽngã pʋʋs zɩɩsẽ wã, la b sãn ta b targdame n bas pʋʋsdba bilfu tɩ limamã sã wa ning sallem b kolge n kelg limamã khutba la b naag n dee loaaga tɩ n na n be seri wa gãnegrã pʋgẽ. Bala yẽ yõsga ne sẽn na n yɩ miisr pʋga. Sã yaa miisr pʋga tɩ mikame tɩ saa maaname tɩ nebã na n pʋʋs tigrã tɩ yaa miisr pʋga, ka sõm tɩ pagb sẽn tar pekre maa pag sẽn na rog paalem t'a menga na be rẽgeng pʋga t'a wa kẽ miisr pʋgẽ ye. Bala pag sẽn tar pekre, a pa kẽed miisr pʋgẽ ne pekre ye. Nabiyaamã gɩdga yel-kãnga n na n paas rẽ mosã yaa tɩ d maan gũusg sẽn baasde tɩ tigr daar woto wã wã n tɩ yɩ la no-lokr la kibsa pʋʋsg yalsg ka be la n dãan ka be t'a tɩ limam na ka wa tɩ bao zĩig na n maan dakaarã yib yaa naafɩla, a ka be. Bala nebã sẽn na n maan dakaarã yib ninga wã, yẽ menga yaa naafɩla. Donc pa yalsd pʋʋsgo la n dãan ka be ka tat n maan naafɩla sãn ta bala sã maanda zikra n gõo limam waoongo. N na n paas rẽ mosã yaa tɩ d gũusi tɩ da wa yeebd pʋʋsga la non-loeerã la d sãn rãmbã ramadaanã pʋga tɩ Wẽnnaam sõngrã poore. Wẽnnaam sã n maan tɩ f ta no-lokra rar zaabre fo sẽn dɩ n tɩgã la f ka rogmã maan sãn rãmbã kẽ gãande la tʋg yũ-yũub sãnda masã wa ne yɛl sãn na sẽn pa zemsã, a yẽ me pa zemse. N na n yɛ baas mosã yaa d kɩdem n zemse wa dĩinã yetɩ d kɩdem n zems bõe-ninga wã tɩ nebã me yaa tõnd saam-biisi la d ma-biisi n da sõm n be bayi wã na n tõnd n kɩdem ne la tẽngã ka gã bãan yĩnga b bee nimbãanã pʋga tagsɩ bãmb dãmbã yeel tɩ tõnd pa sõ bãmb dãmba ye. Merci beri. Ye. Sheeka gomame. Sheik Amid Zungrana gom tɩ yaa wa sẽn na n bõog fʋbge pʋʋsd barka bõosã Wẽnd n kõt tõnd me bõosd Wẽnd n kõtba, Wẽnna woglba, Wẽnna paas b dargɛ, Wẽnna kell n sõng tɩ b sõngẽ Burkina Faso tɩ b yaa ned sẽn kogend n pa bãkdẽ. Sã n dat n bãnga yel-soalmã fo sẽn wa n tɩ yaa dĩin ning fãa fo yen paam sheek kãngã n pẽnege tɩ fo bãngdame tɩ ãdem-biilem ning sẽn bɩ a sũurẽ wã yɩɩda wa sẽn ket buud fãa gilli. Dẽnd yã wã yaa Wẽnnaam bark pʋʋsgo tɩ pʋʋsd b taabo, Wẽnna yẽeg b gĩinã tɩ b ket n kẽngd ne tʋʋmda taoore. Ya woto. Amina Salma tab soaba. Monsieur Bari. Arzũmã sẽn loogã avril la kiuga rasem pisi la wayã a yɩ daar toor zalle n kõ Burkina Faso tẽngã la Afrik tẽnsã wʋsgo tɩ b yãk neb tɩ wa Burkina Faso kaame na n wa yɩ kaseto ne Burkina Faso sẽn na n tõog n tʋma toor n tʋʋm kãsenga n paka toor n l'usine ning sẽn na n maana telefõnse Android portable dãmbã, l'usine ning sẽn na n maana ordinateur portable dãmbã, l'usine ninga sẽn na n maana frigo rãmba, climatiseur dãmba, téléviseur dãmba. Yẽ fãa na n maanda Burkina Faso ka tɩ boondẽ tɩ Horizon Industrie. Yaa Alagi Nuus Sawadgo n tags zulm-kãngã n na n bao bãng mitba sẽn yi Chine zamaana tɩ b na n maan nug tikri tɩ b rɩk tʋʋmdã n sagl bãmb nugẽ tɩ bãmb na n kɩt tɩ société kãsengã yʋʋr sẽn boond tɩ Ailleurs n be Chine zamaana na n kõ b sor mosã tɩ b tõe n naan portable dãmbã la ordinateur dãmbã made in Burkina. Rẽnd yaa Burkina Faso rẽnda, yaa Burkin-bi wã rẽnda, yaa tõnd ned rẽnda, pa sẽn yi zĩiga to, pa sẽn tog n moon tɩ wa yaa ka la b na n maanda. Rẽnd yam leoog pʋgẽ Burkin-bil hakɩɩk sẽn be zĩig ninga tɩ fo sã n wʋm yã wã la fo rata portable, baa fo ra tara portable dãmb pisi fo sẽn zĩ wã mosã wã yaa made in Burkina wã. Tɩ fo sã n dɩka sɩlga tɩ f rɩka tẽra tɩ fo kẽna zomba weef n gãndg toadga bɩ fo me tog n wilgd Maliensã, wilgd Ivoiriensã la wilgd Ghanéensã tɩ yaa tõnd Burkina telefõnda la woto, tõnd Burkina ordinateur la woto tɩ tar yam leoogo. Yam le kãng me yĩnga n kɩte tɩ neb yi hal Rwanda n na n wa ges tʋʋmdã sã n sɩd yaa sɩda tɩ na n yɩ woto, tɩ neb yi Gãna wa na n ges tʋʋmdã. Tɩ Niger goos neerã tolg n yãk b ministre ninga sẽn get b karen-bi-bɛda la bũmb wɩsgo tɩ b wa yãnese na n ges tʋʋmdã a tɩʋsgã tɩ Côte d'Ivoire dãmba tʋm neb tɩ waabo. Rẽnd yã wã yɩ sababo tɩ Chine dãmb tʋm neb tɩ wa tɩ Burkina Faso tẽngã naaba, Son Excellence Paul Henri Sandaogo Damiba, na n yiis premier ministre, Son Excellence Albert Ouedraogo, tɩ yella bedrmã la zɩslmã t'a goos neerã meng tɩ yãnse n kɩs kaset tɩ yaa yã wã na n sõng tõnd tẽngã t'a kẽng taoore. Dẽnd daarã a sɩd yɩ kãsenga nebã yɩ wɩsgo sẽn yi polsg sakã pʋgẽ beene n leb n yi wagdg pʋgẽ wã la Burkina Faso pipla wã opérateur économique rãmb zĩnda be rog mik na nambs zĩnda beene tõe n wilgame tɩ tẽngã zãadba zĩnda beene la tʋʋmdã sẽn yɩ neer yĩnga tõnd na n basame t'a Fati Sankara zĩnda beene la a la gɩ-sõma yila rabo na n kʋmbame n kõ tõndo. N yaa ordinateur dãmba, n yaa tablette rãmba, n yaa nugum-bẽensã wa sẽn boond tɩ Android rãmbã, HI ne iCell la mark rãmbã, b fãa yaa nasaara nug-tʋʋm tɩ paala na n maanda Burkina Faso kaan n mosã. Yaa Horizon Industrie la sababa yaa tʋʋm no-paalle n dog n be kosor saka pʋg wagd kaane tɩ na n yɩ sababo tɩ Burkina Faso talle a tẽngã toor n ordinateur dãmba, a tẽngã toor n tablette rãmba, a tẽngã toor n nugum-bẽense wa Android rãmbã. Yama bula yʋʋmã tãab sẽn looge a yɩ tʋʋm noorã taoor soaba y nusa sawa dog nengẽ tɩ b wilgd tõndo tʋʋmda sẽn yaa to-to. N tõog n maan usine kãngã yaa n na n sõng nin-buiida la m sõng Burkina rãmba, Burkina bɛ rãmba. A me n tõog n maan kada wa yaa me dat tɩ b gom tõnd me tẽngã yelle tɩ b bãng tɩ tõnd me tõe n maana yel-kãngã, maan portable dãmb la bõndo ordinateur dãmba. Wãnna y na n maana télévision, y na n maana bõndo frigo rãmba, y na n maana climatiseur dãmba, y na n maana électroménager rãmba fãa ni partenaire chinois. Wala signé la convention, b na n sõnga tõnd bãmb n maan gam ninsã fãa, tõnd me na n maana gam kãng fãa Burkina Faso ka. Wa beoog n vẽ fãa bãmb sẽn tõe n yiis ordinateur dãmb bãmb tusri, tablette rãmb bãmb tusri ne nugum-bẽensã bãmb tusri. Horizon Industrie yaa tʋʋm noor sẽn dat tõe n maan tẽn-taaga la b taoor soaba sẽn yaa Burkina Faso biigã, b yeelame tɩ n wa n tɩ yaa bũn-ninga fãa bãmb data b ba yirã meebo baa yaa toogo bãmb na n zĩniga tʋʋmda kaane t'a naf b ba yirã bala kom-bibiis na n paama tʋʋma neb a taab me na n kell n tũnuga beene n paam tʋʋm la paoong buud toɛ-toɛ Horizon Industrie tʋʋmda pʋga. Y nusa sawadogo ket n wilgda tõnd wotone. Na n na n koo ne Afrique de l'Ouest gill la y dat n kell n lagma paam tɩ fãa kẽng be fãa made in Burkina. Koɛɛ ne Burkina Faso yaa bãmb me yetɩ b yãag b sãam-biiga tɩ mam me modg tɩ tʋʋmda kẽng taoore tɩ yaa tõnd fãa reega sã n na fe yaa tõnd fãa zu-zẽkre. Wala yaa yẽnda la m dat n bõo la m bõ autorité rãmba tɩ b sõnge tɩ tʋʋmda b tõog n zã tʋʋmda tɩ y fãa reega la b sõng Burkina bɛ rãmbã ned gam fãa tõog n da portable ka tõe n da ordinateur ba tõog n da portable maana portable diversité buud fãa be la kob nu tus a yi fãa beebe tus piiga fãa maana gam dãmbã fãa buud buudu. Tʋʋmda sẽn yaa neer yĩnga kɩtame tɩ Burkina Faso goo neerã taoor soaba Dr Albert Ouedraogo b kẽng n tɩ maana kaseto tʋʋmda vẽnegr wakato. B minis ning n geta loeebga yelle Abdoulaye Tall bãmb me zĩnda zĩigã pʋgẽ tɩ b fãag naag taaba n keng tʋʋmda taoor soaba y nusa sawadg pɛlga la b wilg tɩ tʋʋm noor sãn pak paalem wotone a noomã goos neerã bala nug tʋʋm n na n paase tẽngã arzɛk na n paase leta wa me yʋʋmda wẽnda na n paasame bale tʋʋm noorã na n yaooda lẽmpo rãmb ne tags rãmba. Horizon Industrie taoor soaba kẽnga taoor n tɩ wilg b sẽn na n baasa sasa tɩ neb 123 n na n tʋmd zĩigã pʋgã la neb a taabã sẽn na n be gilem gilem n nafd tʋʋmdã pʋgã b sõora na n taa bãmb tusa tãabo la bãmb n sõdg ordinateur dãmbã nuu mensã loogr poore roog teed me bãmb na n maaname n boond tɩ électroménager wã tɩ nin-buiidã tara raab wʋsgo ne tɩ bãmba buudã. La zĩnda la woto. La zĩnda la wotone. Rẽnd yaa bũmb sẽn yaa vẽenega yaa Burkina koam la sẽn zĩ masĩndãmbã zugã n na n tʋm tʋʋmda yaa wa a saba me sẽn togsã pa bũmb sẽn maane t'a ligdã na n yɩɩg tõnd pãnga ye mi tɩ telefõn sã n wa tõe n da 115 tɩ yaa f ba yɩr bũmbo a yaa bũmb sẽn yaa fasi tusa yiib me rẽnd be be mi sẽn ta tus piiga la sẽn yɩɩd rẽ me beeme bee ne fo me sẽn data. Nasaar dãmb boond tɩ fonction rãmb ninsi, ne a tʋʋmda sẽn tõe n tʋm tʋʋm ninsi, tɩ b maneg t'a batterie rãmb yaa sõma, t'a lumière yaa sõma, t'a fot yõgd yaa sõma, n tʋg n paas ne ordinateur dãmba, tɩ y miime tɩ yaa bãmb n da zoe n kõ sã n yaa ne Burkina Faso goos neera sẽn da commande ordinateur dãmb nins na n kõ étudiant me sẽn deegã, a sɩd yɩ sõma tɩ b ket n zãad n tãag rũndã. Rẽnd yaa ro-kãngã n kell n na n kẽng ne tʋʋmda taoore, la yaa Burkina Faso ka mosã la b na n maanda. Ned ra maan sãmbga tɩ yaa bɩ yam n daada ma samsa, ma samsa, ligda ma ligdi. Rẽnd tõnd sẽn da Burkina Faso portable ne ordinateur, da yet tɩ d lobgd bũmb ye, yaa d ning d yame tɩ yaa tõnd économie, tõnd arzɛkã la tõnd sẽn kell n wʋgda na yɩta kẽng taoorã. A sã n yɩ boto me, a na n nafame, bal yaa tõnd koam la b na n dɩk tʋʋma. Neb niime sẽn na wa tik b bãmb n tʋm tɩ ket n kẽng taoorã, sẽn tõe n tar neb tusa tãabã ne zakã ket n yaa tõnd koamba. Rẽnd yã wã soabã, a yaa bũmb sẽn wa n paase na n zab ne tʋʋm kaalgã la leb n sõngẽ tɩ sɩl fãa t'a kẽ ãdem-biisã nusẽ. Rẽnd tõnd tɛka yaa Wẽnna kẽng ne Horizon Industrie taoore tɩ neb a taab me leb n wa ne yam a taaba domaine dãmbã taab pʋgẽ n ket n kẽngdẽ tɩ yã wã n mɛte zamaana. Salma tab soaba, d sã n yi Horizon Industrie, d na n kẽnga Abdou Service International, tɩ y miime tɩ bãmb me yaa société sẽn yaa Burkina Faso société sẽn be mɛɛbã pʋgẽ, hal tɩ b mɛɛbã yellã a gãneg todse tɩ b gomda a tʋʋmda sẽn yaa sõma sẽn zem to-to. Sã n leb n le ges Burkina Faso kame yasa, yãmb pa tõe n paam société sẽn tʋme tɩ yalmã la bedrmã yʋʋm piig ning sẽn loaga woto wã t'a wa société Abdou Service ye. Beeme la n nan watame la d pa mi, la sẽn na maan tɩ rɛgã y sõmba sakame tɩ yaa bãmb n nan be taoore sã n ne tʋʋmda kasetã sẽn tõe n dɩk n wĩnigã belgd toor sẽn ka be. Rẽnd tʋʋm bedrã woto sã wa nin-tʋmdẽ wãnkat ninga pa zems tõe n wa kẽ sʋka kẽer me sã n yãk f ligdã n das bũmba n data tɩ fo sẽn dat bũmb ninga wa pa be beene, yaa tɩ la tɩ f wĩngi tɩ f sũur pa noom ye ne yella sẽn zem to-to wã. Rẽ kɩtame tɩ zak tulli Abdou Service site wã, neb nins sẽn be b zak tulli ẽ wã, b wĩnga b sũ pa noanga ne société wã zãadba la ne société wã menga ne bãmb sẽn gũudi yɛl kẽere tɩ pa pitẽ yaa wa belgre n be tʋʋmdã pʋgẽ, b sũurã pa noome. Rẽnd yɩ zaame la b zẽk koɛɛgã n na n taas kɩba kɩtbã Savane FM nif la tobre zĩnda beene Savane Media sẽn tũ ne Ablay Kĩnda la bãmb sẽn sa ne bãmba wã me, b le pẽnega Abdou Service tʋʋm noorã rãmba n na n kelse tɩ b yeelame tɩ bãensã yiib sõgsgo n noome. Rẽnd n na n tɩ kelga sũur ning sẽn pa noomba rãmba la d leb n le kelge neb nins me sẽn lekbã tɩ d gese koɛ-kãng tʋg n gãnega wãn-wãna tɩ yaa wɩdgã n sõngd nebã kẽer me n wʋmd b wɩdgã tɩ b tʋʋmã tõog n kẽng taoore. Rẽnd Abdou Service sã n sakda wɩdga, wɩdg la woto bɩ a reege ning zĩ-sõngẽ tɩ tõog n sõnga t'a tʋʋmda kẽng taoore. Ablay Kĩnda. Ad bũmb ning sẽn wa ne neb nins sẽn vɩɩb société Abdul Service International zĩigẽ wã zak tuli ẽ la de wã yɩ n na n wĩng b sũ-pa noogã yaa sẽn kee ne société wa taood soaba Abdu Wedrao sẽn da kõb kɩɩsã yɩ tɩ Wẽnnaam zẽk n tarẽ b na sõng b tɩ b paam kʋʋrã wã tɩ b gũ n konga nin-kãensã wĩngame tɩ b sũyã pa noom baa bilfu. A Aruna Tinto bãmb la b no-rɛɛsa. Tõnd sũur pa noom ne promoteur bari promoteur waaka a maana publicité télévision rãmbã, radio rãmbã n yet tɩ nebã sã n wa, b na n paama koom, b na n paama courant, b na n paama canalisation rãmba tɩ zĩigã tõg n yɩ habitable. Bari cité pʋgã fo sãn dat tɩ cité yɩ habitable ya minimum yaa ẽnna fo tar assainissement la f tar courant la f tar koom. Fo sãn be zak pʋgẽ n pa tar koom yaa fo tɩ n vɩɩmã wãn to-to la rẽ fãa wingame tɩ bãmb na n maana rẽ fãa wa la tõnd wa n kẽ ka wa yaa nebã wʋsg décourage wa la pa le tar b maandg wa, pa le tar b kẽngd zĩiga yaa rẽ la meng la n kɩt tõnd créer association wã n na n défendre intérêt rãmba. Voilà, 2017 la neb wʋsg n kẽka, 2016 kẽer yaa, 2018 kẽer yaa, 2019 hal n wa tã hal masã neb n ket n kẽere. Yãmb ne fil dãmbã n tʋgã n tolla fãa b zoeeme n wa ta n brã fil dãmbã kʋʋrã ka be sɩngr wã la kʋʋrã be be yaa loo yembre la sẽn tar kʋʋrã wã rẽnda b maneg canalisation rãmba. Ne bʋsg keta ka tɩ saaga sãn ni koomã kẽeda zakã pʋgẽ. Tõe ning n na n tũ n na n paam yella tɛka tõnd na n tõa fãa. La yaa bõe n kɩ tɩ société Abdul Service tʋʋm noorã rãmb pʋlme tɩ pa pid wa b kiliyẽmbã sẽn data zĩ-kãngã d paama société wa b met mita yembre amza yaa noogo tɩ b kõt vẽenem. Koom ne koorã t'a sã n sɩd n sak n kõ kuigã yiibu sɛk yẽ me tẽedame tɩ yẽ me n be zĩig la ninga position ninga wa yẽ me tõeme tɩ yel-kãng maane la sã ninga ka société wa ningd koomã ka société wã na wa ning koorã wã ye yaa a tʋmda ne société rãmba taaba wa Sonabɛl ne ONEA tɩ yaa bãmb na n wa tʋm terẽ zugu na yel tɩ koomã ne koorã wã tõog kẽ nebã zagsẽ responsable me gomame parce que yẽ me me yẽ na ning wa moyen la nisba tɩ tʋʋmda tõog n kẽnge la n ka yẽ menga na yik n tɩ tʋma bon société rãmba taaba me tara b yel-manesem n segd n manse tɩ n tõog n wa ta terẽ wã zug n tʋme. Donc sã sã ninga yib n kɩtame tɩ fo me yẽ na n kõ délai la ninga wã a wat n viigame juste après kuigã yiibã n kõ wã bãmb remarkame tɩ Sonabɛl la nebã ne ONEA wã nebã waa teerẽ wã zug n wa sẽng tʋʋma tɩ yaa zak tuli de résident rãmbã meng remarkame tɩ b waa be wa sẽng tʋʋma kẽer meng yiime yẽb tɩ b be beene n tʋmne. Donc yaa dat n wilg tɩ tʋʋmdã sẽngame a na ka sɛ a ka na n le yaasme ye. La société Abdul Service cliyẽmbã sẽn be zak tuli 1 la 2 wã kẽerã sũy sẽn pa noom sẽn kẽ ne kʋʋrã wã zu-loees wɛɛngẽ wã société wã rãmb leok n neb yaa bõe amza yaa noog ket n paasda vẽenem. Tõnd bõsb sugr bala tɩ bala société wã ka gẽ par rapport neb yɛla ye société wã rɩka b yɛla ninga taoore n na n welg yel-kãnga la ya wa n gomda ka bũmb n tõe n wilg tɩ bee ne rũnã ne bee bal tɩ yel-kãng malg ye a tõe n dɩka tã bilfu. Donc tõnd dat n bõsb bal tɩ b fee accompagner société wã bala tɩ b na n yẽem tɩ fãa gill pidame parce que wa sɩta pʋga zĩig n be tɩ kʋʋrã wã zoe n wa. Donc tɩ zĩig n be me tɩ b ninga poto rãmba na ka ning filsi tɩ zĩig me tɩ b ninga poto rãmba tɩ filsã be la kʋʋrã wã menga na ka be. Donc yaa yɛl n tũud taab woto n dabd kɔa. Donc tõnd na n bõsb sugr bala tɩ b sã n tõe bala ka ne rasmã wãna b na n remark kamba tɩ tʋʋmdã ket n continuerame tɩ problème ka be tɩ n wat n kaoosg pʋgẽ bala yɛla fãa na wa pidame kɔa bãmb me raabã na n pidame tɩ société wã me sũur yaa noogo. Dɩl sã ne neb nins sẽn vɩɩb société Abdul Service International cité rãmbẽ wã zak tuli 1 wã la 2 wã sẽn yi wilg b sũ-pa noogã b yeelame bat pa na n tek wotone ye b sã n pa ges n sõng tɩ bãmb kosga pid fãa bãmb me na n kell n kẽnga neb maoorã taoore n wa tɩ tõk b yella sẽn na n mana. Monsieur Bari. Yaa solansa wadgo koɛɛg la y sẽn da kelgdã Abdulay Kinda tʋʋmd zugu na yɩl n tɩ y tõog n fasmẽ la y bãngẽ tɩ tʋʋmd sã n tʋmdẽ n pa yãt wɩdga tʋʋm kãng pa kẽngã taoore la wɩdg me sã n wa bɩ tʋʋmã rãmba tall sugri la maag menga n kelge tɩ sẽn wɩtbã pa bãmb la b rat n sãame yaa sẽn na yɩ tɩ tʋʋmda kell n kẽng taoore tɩ moosã yeelame tɩ b sã n wa wɩta neda yaa f nonga saba yaa f leb n data sab nengã yɩ sõma bale moosã maana bɩl bũmb ye tɩ bõe tɩ pa wɩt rao ye rẽnda ned biis yelle. Donc b sã n wa wɩta yaa sẽn yaa sõma la b wɩta miime tɩ tʋʋm kãã buud waoogame Burkina Faso promotion la miime tɩ t'a bãmb sẽn ta kobsi ne zaka la miime tɩ pa b fãa me la b na n wɩd woto ye. Donc b wat n tɩ w yɩt zĩig ninga yaa tʋʋmda sẽn tõe n yɩ nafa ne ãdem-biisã la b wilgd b rãmbã tɩ b maneg tẽedame tɩ Abdou Service société wã b yaa neb mens n kelgd sõma d tagsdame tɩ b na wʋm neere la b kell n yik n kẽes b menga wa b sẽn da sɩng n kẽesd to-to wã b kẽes tɩ yɩɩg woto na yet tɩ b kiliyãmbã sũur yɩ noogo tɩ b sɩt rãmbã sõor yaa wɩsgo la b kiliyãmbã sũur sã n yaa noogo na n sõng b lame la sõng Burkina Faso fãa gilli tɩ ket n kẽngã taoore rẽnd tõnd tɛka yaa pɛlg kengre la d maan zĩ-kãnga. Yaa wotone yaa wa b sẽn tog ka ne bãmb tʋʋm noorã me tʋmda ne société rãmba n tol n sõd wa Sonabɛl la b sõd n kella miim tɩ ra ninga fo me sẽn dat raaba wakat ninga wã sãn tɩ mikame tɩ société kãng pʋgẽ manesg n be be sẽn b mana tɩ wa maneg. Yaa woto. Nin yaa woto tɩ no-maas n be bilfri. Wala. Ala a manegrã. Pa toe ne wẽnde fãa gil na n pidame Wẽnnaam sakr poore hal tɩ kiliyãmbã sũur yɩ noogo tɩ société wã sũur yɩ noogo wa amza yaa noog sẽn togsã tɩ tʋʋmda ket n dig taoore rẽnd yaa kiba kãyã n be beene tõnd yẽ Salmata. Merci. N dat n paaka n pʋʋs Alaji Tambura taabo, bala yaa mam saamba, n pʋʋs Alaji Sankara Buka Yãnde taabo, yaa mam saamba, wʋmda neere. M sã n pʋʋs bãmb n sa bɩ kõm so dũnda yibeoogã, tɩ m kẽng n tɩ pʋʋs Sheikh Abdulaziz Agib Soore taabo, kutbul zamana, la m pʋʋs sheik rãmbã fãa gill sẽn be Burkina Faso taabo n toond pʋʋsem. D radio tara zo-rãmba sẽn be beene tɩ yaa Alagi Adem Palembiis, d pʋʋsd b taabo, d pʋʋsd Alagi Amado ya Parkuda, d pʋʋsd b taabo, leb n pʋʋsd Alagi Soore neb taabo, la d pʋʋsd Sheik Soro neb taabo tɩ d yaa nin-kẽem sõngo. D pʋʋsda communauté musulmane président wã Kwanda taabo, la d pʋʋs b saam-biigã sẽn yaa Mermo saambã, Mahamadi Lamine Kwanda taabo, pʋʋsd Agya Velgd taabo, Agya Fati Kãnen-zoe taabo, neb sɩda Alagi Salf Tiiri, la d sã mosã n kell n tʋg n pʋʋs Ainus Kãnen-zoe taabo d sũurã noog neba, la d pʋʋs Inusa wadg fo la yetɩ fo ra pa mi tɩ sã n pʋd Inusa neda tõnd lebe tɩ pa Kãnen-zoe. Kele la bili tɩ m da le lebg wa yãmb tɩ bilfu. Rẽnd d sẽn pa tõog n pʋd b rãmb yʋya b maan d sugri tɩ d sũ-noog be neb fãa gilli. A Salmat nebã wa sõd sẽn keta t'a Alphonse me wa sõd n paase bon a Mermo sẽn yirã Albert Bamo yeelame tɩ d sã n maan bɩ tɩ seg taab be yẽ bee Côte d'Ivoire la a sũ noom ne. Tɩ seg taab yɛrga zakẽ monsieur Beri, m pa mi la sã n bas wa be woto wa. Sãn le kẽng n paase ay yibeoogã pĩnda. Ne tɩ mika bũmbu. Na mikame. Na mika sã n na dɩ kɛlla be. Sala aywa rẽnde ãmb yẽ na n pʋʋs la barka, la m pʋʋs yãmb menga taabo, la d kẽng n tog n bage ne bʋsem-wɛɛlgã naaba sãnem, d pʋʋsdb la taabo, yaa d nin-kẽem sõngo, la d pʋʋs Alagi Zida Bubakar Sɩd naaba taabo, tɩ mime tɩ b lislaangã nengẽ wã pa tar sãmbs wa Mermos nengẽ wã yaa fasi, la d pʋʋs saban tʋm-tʋmdbã fãa taabo, Alagi Sũmaila raabo ne b tʋmd n taasã fãa gilli, d sũur yaa noog ne taaba, auditeur dãmbã fãa ne téléspectateur dãmbã fãa, b ree pʋʋsem tɩ mim capitaine Rahmani nin-kẽem sã n wata yẽ ne Alphonse na n gãd machine dãmbã sẽn keta fãa pʋʋsmã na n taa ned fãa a zakɛ. Rẽnde monsieur Bari, rẽnde rũndã reelame tɩ sɛb pa yiti la yãmb paalas radio la télévision rɩka no-kẽnd tɩ ba sã n wa yaa woto sagro ka pʋga bũmb pa kongd. Ya woto tɩ m pa sã t'a killi. N kẽ zamaana tɩ kiba sẽn lagm n yɩ ãnu wã pʋgẽ zaamã daarã, d sã n lɩk beene sẽn tũud ne AFP sõngr d na n dɩkame n taase talla tõnd n wilg tɩ démarche me wã kiu pipi bãmb sẽn paam kibare sãn ne wala Ukraine soolmẽ wã yeelame tɩ ninsaal sẽn boond tɩ civil dãmbã na ta bãmb pisiibu la b tõog n yɩ zĩiga yembre b sẽn sɩd gɩd be tɩ yaa toogo neba. B yeelame tɩ miime tɩ Russie ket n dãmbda Ukraine kɩtame tɩ sã n na n gese zĩiga sẽn sɩd pa zãre ne wala tẽng nus moon tɩ Kiev mikame tɩ polisã sɩd dɩkame yãnse na yɛl n tõog fãa nebã zĩigã pʋgẽ, la b na n maan tẽegr n wilgi neb me la kell na sɩd yã woto neb sẽn tar tãabo kũ-rãmbã ra reg zĩiga bʋka y pʋga la wẽnda neb b sẽn namse hal wa seke b na n maan kaalem. Jerusalem b wilgame tɩ sodaasã zẽka koɛɛga n na n wilgi tɩ sɩda sibra daare b tõogame n yõg neba sẽn da maane wẽebo n wa ne sãanga tẽng ning b sẽn boonde tɩ Cisjordanie wã. Dẽn Israɛl sodaasã sẽn yik n na n tõog sɩd tall gẽegre raar yembã tõre b paama neb nins yaa sababo ne yel-wẽn-kʋʋdgã n yõg wotone. Talla tõnd n kẽng Gine Konakri na n wilgi sodaasã ne ning sẽn zãada naamã rũndã rũndã wã. Mamadi Doumbouya a deeb zẽka koɛɛga pʋgẽ, b wilgame tɩ bãmb transition mosã a tara wakat n satẽ tɩ bãmb sẽn zĩnnã b yãka kiis piitã la a wai n na n zã transition Gine tẽngã pʋgẽ rẽnd yʋʋmda a yembre la kiuugã tãabo. Dẽnd yã wã wilgame tɩ bãmb na n zãala wakat n ta woto n sogl vote la b yaool n dɩk naamã n kõ ninsaalsã n boond tɩ civil dãmbã tẽegre. Ad sula bɛd lagm n da kosame tɩ b gese na yɛl n tõog tɩ transition Gine tẽngã pʋgẽ tall wakat woto bãnga sat woto n wa n tɩ yɩɩda batame tɩ wakatã a yɩ koɛɛga la Doumbouya wilgame na n yɩ kiis pistã la a wai la bãmb transition wã na n dɩke. Talla tõndo n kẽng Pekin, yaa Chine na n wilgi tɩ neb sõs sẽn ta piiga n da kell n da beesã ne wala zĩig n gɩd woto tɩ tõog n yiisã yaa toogo. Kẽerã meng ra wilgame tɩ b menemame la yaa sẽn tũud yaa ne ro-kẽengã b moon immeuble sẽn kell n sii wotone yaa Chine tẽngã pʋgẽ tɩ n tã woto d na n pa mi bũmb ning sẽn kɩt tɩ yaa sababu n wa ne sã ne sũ-sãangã wotone ye la b wilgame tɩ sɩda voɛɛsgã kɩtã n kẽngda taoore. B wilga tõnd tɩ Amɛrk tẽngã New York ade na n mikame tɩ a nunsul kãsengã b sẽn boone tɩ ONU wã secrétaire général la Antonio Guterres zẽka koɛɛga n na n sãbse la a wilga sũ-sãamse ne wẽeb sẽn maane sã ne sibrã sẽn loogã n yɩ sababo tɩ sãang bu-toor-toore n na n maane la yaa misrã yembre yaa sunnita misri sẽn be Kabul tẽngã pʋgẽ la wẽebã sẽn maana neb sõs sẽn ta piiga n maan kaalem n na n paase. Wilgame tɩ zaam n daara Marok rãmb tẽngã zãadba tɩ y da goos neemã zĩnname n na n paam nuk-dikr ne tẽn tʋʋmdbã nuk-tikrã yaa sẽn tũ ne sẽn dɩka rãmbã buud toor-toore la b wilgame tɩ nuk-tikrã b na n paasa kiisã ligdi sẽn tʋmd b tʋʋmdã sẽn soom me zĩigẽ tʋmd b goos neem tʋʋmd zĩisẽ la yaa sẽn tũud ne wakat ninga n wa n yɩk ne tẽn tʋʋmba daara sẽn boonde tɩ fête du travail yaa woto. Kalma tab saba. Monsieur Barry. Pa mi mam yĩma fo sɩdbã n pa pʋʋse re sõngem yaa n pʋʋs Alagi Adama Somikaya, Alagi Siosa Yob Sãnem yaa ne Alagi Rahman CDR kẽng n tʋg n kẽs moons koees moasã. Dẽnd bɩ tɩ pʋʋse la bark y maan neerã yĩnga n pa yet yãmb mi mana sã yãmb pa tẽegd la be. Dẽnd Alphonse Ouedraogo tẽ tɩ Guinée wã kiis pistã la wɛ wã yaa yʋʋmã tã la kiis tã. Yʋʋmã tã la kiis tã. Yaa woto. Yaa woto. Monsieur Barry. Fo mim tɩ Chɛk Moktar zĩigẽ wã rũndã bãmb na n kell maana pʋʋs zɛɛga Markusi kell ne yaa b misrã noore b zĩiga noorẽ wã beene bala la b na n tʋm tʋʋmda tɩ tõnd pʋʋsd Chek Moktar taabo ne neb nins fãa sẽn be b Markusi wã, Markusi lislaamba fãa pʋʋsd b taabo bala yaa tõnd la Markusi yẽ ne neba bɩ wãna sala zĩig wã yaa tɩ la tɩ yaa be la pʋʋs zɛɛ-kãng pʋg la tõnd na n tɩ pʋʋs rũndã yibe yaa woto. Bɩ d pʋʋsa la Useni tab soaba yaa voilà Ligue islamique Ad Rahman ne b zak rãmbã. Fa. Sheikh Adama Aurema ne pʋʋrẽ dãmba. Maan neere. Mam tara n yãka yeme yaa Sheikh. Ad fo zug noogma. Tɩ Sheikh Sankara la bãmba. Sheikh Sankara. Bãmb be toeesẽ bãoogã noor miisrã pʋgẽ dẽn tõnd pʋʋsda bãmb. Yaa mam saam-biiga. Ne pʋʋra sɩda yãmb saam-biiga rẽ neb na n yaooma mam sãn saa rẽ na yãmb ges. Ay bas f yam tɩ sã n zems yaood fãa. A ka yãmb maan neer n deng n pʋʋs sãabã fãa yãmb na yao rẽ da pʋga bãmb ne miisrã rãmb fãa tɩ bãmb n gũud tõnd me tɩ sakd kẽnde tɩ lamsd bil-bil quoi. Ayo. Monsieur Barry koy kete. A yet nan bab sal France t'a leb ne tʋg n zay bilfo tɩ d na yaool le wa paam taaba. Rẽnde zĩ-kãngã d na n kell sɩd kẽnga taoore tɩ b talla tõnd n kẽng Algérie na n wilgi naamã kɩɩsda yoor sẽn boond t'a Karim Tabu y miime tɩ nin-kãngã soaba ne ning sẽn sɩd maoode n dat Algérie tẽngã pʋgẽ basɛ da naam kɩ pãafo yeelame tɩ neda b ra yõk lame la b sẽn da yõkbã b lebg n bas b lame sibrã daare rẽ t'a b sẽn yõk b lɛɛr pisi la naase n da gãd wotone la sɩda pa tõog n kõ vẽenam bũmb ning sẽn kɩt b ra yõke. Na n kɩɩsde la neda sõngda sẽn avocat wã wilgame tɩ bãmb raad n b lebg n paama b menga paama yɩnga. B talla tõndo n na n kẽnga n tɩ wilgi Egypte sã ne kɛɛ tẽngã pʋgẽ. B yeelame tɩ kambã sõor taa nii woto sẽn maan kaalem sibra daare la mikame tɩ b ra kẽ mobilli mobilã me tar b lame n kẽng tʋʋm zĩigẽ la tɩ tɩ tɛg n tʋma pʋʋg pʋga n da lebgdẽ la mobilã sẽn wa n lebgdẽ n ta zĩ ninga b sẽn boond tɩ canal du delta du Nil la a na n leebe n kell sigi bokã pʋgẽ yã wã n yɩ sababu tɩ b na n maan kaalem tɩ sã na n tiki AFP rãmba sẽn kõ kibarã. B yeelame tɩ Canada tẽngã pʋgẽ bãng tɩ Ottawa yaa ad neb nins sẽn zao montɛbɛd sẽn boond tɩ motard dãmbã b tikda taab wotone n na n tõoge n sɩd lem n zẽgs koeese koeesã. B wilgame tɩ bãmb data soog n menga zãng fas woto n wilg tɩ bõe b ratame n tẽege wakat n da zĩndi noe nins b sẽn na rɩk tɩ yaa yõ-koolg wɛɛngẽ ra tɩ d laafɩ wã yɛl wɛɛngẽ wakat kãngã neb nins sẽn yaa mobilã rãmbã yiime n na maan boond tɩ convoi wã n yetɩ pa sake ne gɩdgr wʋsg sẽn sãamde bãmb tʋʋmdã yẽnda yɩ rɩ n yʋʋmdã la tʋʋm kãng tʋm yẽ la a yɩ wakato polisã sẽn sɩda gɩdge tʋʋm kẽere la so-kãngã b leb n yiime n wilg tɩ b na n maana tẽegre la b wilg tɩ b ratame tɩ weoogre ra lem n zĩndi polisã yẽ lem n sɩd yɩ woto n na n gɩdg tʋʋmdã la b lem n yõge neb zĩigã pʋgẽ. Talla tõnd n kẽng Paris yaa fãa sẽn na n wilgi tɩ lagm t'a sula le paas nebã tõogame n yik yãna woto n zẽgd koeese bãmb pa sak yaa ne tɩɩsb sẽn dat n keel lubi tɩɩsame yaa tɩ sõs n ta bãmb pis woto la d mikame tɩ yaa zĩig ning b sẽn boonde Tour Eiffel la tɩ sẽn be be tɩ nebã sã n mi wa t'a na n gese segdame tɩ b paam zĩig n degend b teedã bagaas rãmbã rẽnd tɩɩsã sẽn kɩɩdã yaa sẽn na yɩl n maneg zĩiga tɩ b tõod n deg n teedã la nimbãmã lagm n taa sul la b maoond tɩ weoogrã paam sõangã yeelame tɩ bãmb pa sake ne yel-kãngã ye rẽnda yaa taktame take Paris tẽngã pʋgẽ. Aywa, rẽnd Alphonse barka tɩ tõnd na n gõdgame le bi-rẽnsã koom noore salmã tab soaba Côte d'Ivoire tɩ mime tɩ tõnd tara partenaire kãseng beene daar sẽn yaa kãseng woto wã rẽnda d tẽegb yelle la d pʋʋsba la d pẽgba yaa Alagi Isaka Sawadgo bãmb la yãmb mi tɩ Afrique de l'Ouest CEDEAO wã soolmã fãa gill tẽnsã fãa gill n lagem taaba b rũmsa raasã yelle yaa bãmb n gete nemdã yelle yaa bãmb n gete b leb n yaa ned ning me sẽn maan port sec Côte d'Ivoire n sõngd Mali, Niger, Burkina tɩ b wat ne zẽ-biis la teed fãa gilli a biga tẽngã pʋgẽ. Rẽnd yaa ned t'a nidg pãngã yaa wɩsgo n be Côte d'Ivoire be wã tõe n bool b lame koɛ-koɛ bala tɩ yaa maneg zãng naaba a yetɩ maneg naaba yaa sõma la bãmb yaa maneg zãng naaba n bɩ a biga d na n pʋʋs b taabo Wẽnna wogl b yõore kõb vẽere kõb sẽn pa vẽere la tũnug beene n pʋʋs b ya wa Darman la pʋʋs a gẽeme moos naaba Alagi Suleman Ouedraogo sẽn yab nug neda tɩ b be ne taab beene wã tɩ d sũur yaa noogo wat sẽn paad kaane n pʋʋsd Alagi Lasan sẽn be a Bobo haya tɩ bãmb fãa reeb pʋʋsem tɩ d sũur yaa noog nebã. Yaa wotone bɩ d kell n pʋʋsa monsieur Zona Ousmane Côte d'Ivoire b yeelame tɩ pa paam yam yãabe waoongã. Yaa sɩda. La sɩda b sũur noom ne yã. Wala. Ne sẽn zẽk noorã maan bũmb ning rasmã noor beene wã. Tɩ zẽkda Burkina zugu zẽkda tẽngã yʋʋre. Yaa woto. Yaa sõma wʋsgo. A yaa sõma tɩ rũndã sẽn yaa taaba yaa rẽ n kɩt tɩ d pʋʋsd wɩsg-wɩsgo la nin-like d bãng mitame yãk bilf n tosge d ket n wat n pʋʋsd taaba rãnd d na n kẽnga segle tɩ pʋʋs segl nin-buiidã fãa gilli la d sã n yɛɛne Alphonse segle. Ay na n pʋʋsa segl nin-buiidã fãa gill kɛpe n pʋʋs wotone pidame mer kʋdga bɛtẽ wɩya bãmb sãn dee pʋʋsmã sigdame ye. Rẽnd sã n yaa woto bɩ bas tɩ m ta m sig kolem zabre tɛmã n pʋʋs tɛm nebã fãa gilli sã n beene n kẽ gom noodẽ n pʋʋs gom nin-buiidã fãa gilli n yi be n kẽ kal saka n pʋʋs b zãnga yaa n lebg n wa yi tũni. Tɩ Mariam na yaoom koe. Na n pʋʋs yi tũni. La maana ne ra sɩdame sũur yaa noore tɔgã dat n wʋme. Wala. Donc pa pʋʋs bãmb mosã na yag n lebg wata alfõ me leb le la toone, voilà, sãn pʋʋs la tood dãmba la d pʋʋs pendg rãmba tɩ yẽ me tara võore a tɩ sõngdẽ sã n sig yelgd n gõdg n kẽ yaako pʋʋs yak nin-buiidã fãa gilli n dɩk sorã n tũ bʋʋs n pʋʋse yũ yaa moose Amed na balem dãmb vilaasẽ pʋʋs bãmba pa nin sõms la saba na pʋʋsb la b sãage yũ rãmbã fo pa wʋma a yam daar sẽn yɩɩla la yam daar yeelame t'a sã na n yɩ pʋg-beoog a raada weef n zombe zomba n tɩ kẽng yũ yaa tɩ yũ rãmb pa mi pʋg-beoog ye. Yũ rãmb pa mi pʋg-beoog ye, sã n da wa yẽnd la tɛm tɩ b karem b yaa b ra wʋmda yella võore la b n tek n pa yũ wã rẽnda tõnd babsa alfõs bala t'a rɩk sebr. Tɩ d na n kẽng Bagdad, b yeelame tɩ sã ne Iraka sodaasã zẽka koɛɛg n wĩndg tɩ sibra daare bãmb paama sula sẽn da be dorog tab wẽngã koosg pʋgẽ, b paama b sula sẽn ta a yiibu n yõg wotone dẽn b yõg sula neba. B wilgame tɩ b sõora taa ne piiga bãmb sẽn yõg wotone la ya neba sẽn da sɩd kẽed b toogo tab wẽngã sẽn mon tɩ draoogã koosg pʋgẽ a tʋʋmd pʋgẽ la bãmb sʋka ra tɩ neba piiga sʋka neb sẽn taa nu yaa neb sẽn yɩ tɩ sã ne arab tẽmse wotone la b leb n paama le tɩto mon tɩ comprimé rãmbã n na maane bɛɛl million a yoobe dẽn yaa woto la b sẽn kell n deege ne nin-bãmba rãmbã. B talla tõndo n kẽng Londres, yaa Angleterre soolem, n wilg tɩ député a yembre n yik n tĩime la a basa tʋʋmdã a député mna yeelame tɩ yaa député conservateur a Neil Parish nin-kãngã soaba wilga sibra daar tɩ bãmb basab député mna tʋʋmde bale bãmb kongame bãmb maana tudgre tɩ bãmb teg n kẽ zĩiga yembre n soos n na n gese pornographie rẽnd n yaa sẽn wilgde neb sã maan lagm n taare la tʋʋm kãngã yaa tʋʋmd zĩigame sẽn mon tɩ Chambre des communes pʋgẽ la bãmb teg n lik n soos n na n gese la yã wã yaa tudgre rẽnd kɩtame tɩ bãmb yãk yab n na n base b député mna. B talla tõndo n kẽng Espagne na n wilgi tɩ Real Madrid paama me n lebge champion rẽnd yaa to Azila ba mi yãwda yɛ alfõ noorẽ ye. Yaa gʋsɩbrã la dada tɔgsa. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Rẽnd yaa sẽn dɩkd championnat noor piitã la a nuus soaba la wotone a buud pa wa Espagne tẽngã pʋgẽ. Allah f togd f n pa nongẽ la saba. La a yaa sabab n kɩt tɩ bal karen-saambã Carlo Ancelotti lebg n dũni wã pʋgẽ entraîneur ninga sẽn dɩk championnat rãmbã fãa championnat bɛda pʋgẽ ra t'a rɩka Paris ra tɩ rɩka Faranse championnat rɩkame, Angleterre rɩkame, Espagne rɩkame, Italie rɩkame, Allemagne rɩkame yẽnd championnat bɛda n be Europe soolmẽ wã yẽ sẽn kẽng zĩig ning fãa a tʋkdame championnat wã. Rĩngã yaool yaa tõnd yet fo tɩ Real yaa bedre b nong fo wa baa fo pa nong Real rẽnd fo yãk n togs bala tɩ yaa wotone la ra yita na n yɩ wãn wãna. Ra yɩta yaa ba bĩmba tɩ kõbd n na n pʋke. Bon, ye yita wa City kõbd pa be yɩ Real, donc Salgata d na n pʋʋsa Kibuda naaba sẽn yaa rog mik naaba, naaba saaga yaa Kabuda, Kibuda naaba saaga neb sãn yeel woto neba kẽer pa mi la sã n yetɩ sã n togs b yʋʋra menga neba wʋsg miime monsieur Alagi Zɛba Idrissa sãn yeel wotone wʋsg miime, wala la sã n yaa b naamã yʋʋrã naaba saaga babgẽ wã me nebã wʋsg me mi rẽnda n paasd pʋʋsdb la taabo bala yaa lislaam kãsenga tɩ sũur yaa noog neba. Salamata, d ket n be pʋʋsmã pʋgẽ, d na n pʋʋsa Alagi Somika pʋg yãnga d pʋg yãn sõnga d sũur yaa noog neba d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam woglb n paase tɩ b doosa pa rʋʋg tẽnge mi tɩ b na ningd zɩlem sõng rũndã daar albark yĩnga tɩ kell n nafd fãa gilli tɩ kota doos n kõ tɩ d ba yirã tɩ d mim tɩ limaamsã la pʋʋs zaɩsẽ wã na n kosame la tõnd me n yaa nin-valem sẽn zĩka wã d kell n lagma d zɩlem bilã. N na n kos Wẽnde t'a a ning Burkina Faso sugrã tẽngẽ, maan t'a sugrã yɩ wɩsgo, la a maan tɩ koglg yɩ wɩsgo, la a sik nafa n kõ tẽngã tɩ tẽngã nimaaneg yaa wɩsgo, tẽngã nanga yaa wɩsgo. D kot ne Ramadan kiuugã lohorem ne ãdem-biisã sẽn yem la b namsã be Wẽnnaam pʋɩ-pʋɩ kãsenga n kõdo tɩ d yɩ nimbãan koe-yoodã pʋgẽ, yols tɩ pa nana ye. Tog sɩda Sayid bi-kẽega, walay yaa mam ma nebr kãsenga, yaa maam la a patron fo sẽn pa mi wã. Bon, pa rɩka tʋʋm yaa ba yo fo men da kalem yɛla wɩsg mam yaa patron, rẽ wã mi rẽnda la mam pa rɩka tʋʋmã, parce que yẽ tʋʋmã yaa spécial. Voilà. Am dat n pʋʋse Alagi Ouedraogo Isak t'a boond t'a zugna zagemda. Kõn-tok tãngã bɩ a zugna zagem kõn-tok tãngã, wala yaa tõnd fãa zoa kãsenga. Yaa Alagi zugna zagemda maneg naaba kis to kõebre dĩnda ne taab arzũma pʋʋs n be neba la d pʋʋs Burkina artist rãmba fãa n be yam wekr pʋgẽ sẽn yaa sẽn na yãag tẽngã t'a a kell n yi nimbãan koe-yondã pʋgẽ pʋʋsda bãmba. La d pʋʋs sodaasã moẽmba ne sẽn pa moẽmba n be sodaasã pʋgẽ tɩ wankata yaa d pʋʋs tãmb. Yãmb pa pʋʋs Abdu service la? Tɩ d mi tɩ raam pis tãab tõdb sẽn yõk wakat fãa tɩ kam tõe n kao noorɛ tuska tɛka, yaa tʋʋmd sẽn pa wa ye, tɩ kot n tɩ Wẽnd kell n kõb tõogo tɩ yʋʋm kam fãa b tõe n kell n maan woto. Tɩ sẽn vẽ fãa bãmb zakẽ wã yaa koam sẽn ta tus pii ne zaka n dɩt be vẽer fãa no-loeerã sẽn loe tɛk hal n tog n taa baasgo tɩ fãa gill yaa Wẽnnaamã yembgo, Wẽnna kõob tɩ n pʋgd n baood bũmb ninga bɩ Wẽnnaam lokba la lagm n lok Burkina Faso koamba fãa gilli sẽn be nidg pãngã pʋgẽ wã tɩ yã wã nafdame. Ya wato wakata wudgame la Rũndã wã. Alagi la sã ne kɛɛm toore bãmb da yaa maire n be tãngda suri ne poorẽ dãmba. Pʋʋsba tɩ tõnd n pʋʋsde. Pãng rãmba. Ra wotone. Monsieur Deme Ousmane. Pʋʋsba. Bãmb yaa me tɩ la bãmb koosd n be kilwẽ. Ya woto. Pa zãn ne maire kodga pas ka tɩ zĩiga tags yaara noore. Pʋʋsb tɩ tõnd n pʋʋsde. Bɩ yaa sɩma la bẽes la Aha. n be be tɩ bãmb koasdba. Pʋʋsba. Alagi Amid Karo bãmb be umra wã taasda pʋʋsem. A pʋʋsa Alagi Amid Karo tɩ maam pʋʋsde. Yãmb pa yã. B re pʋʋsmã normal la b sãn be umra wã zĩigẽ wã bɩ b kell n lagem alfatiya wã n tees tõnd fãa ka tɩ beene wã yaa fo bĩm tɩ yaa kos tɩ ree zĩiga Wẽnnaam sakr poore bɩ b yɩlg b sũurã n manegd yellã n kõdo tɩ tõnd zika n bãng tɩ bãmb sẽn bĩndã yaa umra wã zĩige. Ya wotone. Dẽn Burkina Faso nin-buiidã fãa ne taabo wẽnd kod vẽer n kod sẽn yel vẽere bɩ tɩ laafɩ yɩɩd wad sũ-noog, yɩɩd wãd paoong, yɩɩd wã d zaman gãe laafɩ kosda Wẽnd ne wotone la tɩ tõe n kẽed Burkina Faso n vɩɩsã a naas zĩig zãnga tɩ rabeem ka be sẽn rɩd kãn pʋʋs taab maa tɩ wakatã kẽere. Yaa tẽebã tɩ yaa la gisõma yɩla raabo nan pa kõ tõnd programã la y pa kelgr pʋgẽ ba tɩ y miime tɩ daara wotone équipe sã na n zĩnda zĩig zãnga Amade Soro rãmba bãmb na n zĩnda wa Sheikh Dukure rãmb sẽn na n pʋʋs n zĩig ninga, Alagi Sɩdnaab rãmb na n zĩnda wa Alagi Umaru Kanazoe rãmb zakẽ wã de Jone Congo rãmb tõe n zĩnda wa Place de la Nation. Dẽnd nebã na n gom pʋɩ-pʋyame Zakaria Kabo dãmb talla b sẽn na n zĩndi wa bĩsgẽ sẽ n pa mi ye mam n gomdame tɩ nan tagsde la mim tɩ programmã sã n wa yi bala b na togs taki taki nebã sẽn na n zĩnd zĩig ninga Alphonse na n zĩnda studio wã maam yẽ na n zĩnda yãmb ned fãa zakẽ sã n wa ta rɩɩbã lɛɛre bɩ yãk m dɩɩb n degl yam n tɩ n pa zãre wala gilg n dɩ wa yẽ am loe noorã rasem pistã woto wã m pa rɩ baa foe yaa yãmb zag sõalem na wa rɩ rasem pistã wa rɩɩba barka salamata. Rẽnd d na n pʋʋsa télévision get b bark wʋsgo tɩ masã wã d na n kẽ moon koees pʋgẽ radio wã kibs sẽn ket d kõ la rɩk n pʋɩ. Wẽnnaam sakr poore. Barka. Radio.